besar almarhumah merasa terhibur. Sementara Nabi bemanik di dalam hadis, "Idkhalus surur fi qulubil mu'minin sadaqatun." Dengan saq pinaq atin dengan saq kancen Islam, saq kancen seiman berbahagia, lupaq perasaan duka cita, lupaq rasa sedih susah, nike termasuk sadaqah tersendiri. Saq kedue, lain entan tesahabi rauh oleh malem pertame sampai malem mangkin niki. Insya Allah, ie sebab niaq semakin teromboq nikmat langan leq almarhumah leq dalem alam barzah. Ie sebab niaq ampun dose salaq. Kejarian alam barzah jari raudatum min riyadil jinan, atas dasar pahalen qiraah, zikir, ataupun doa saq mun tiang sami ngiring hadiahan oleh malem pertame, bahkan sampai malem saq kesiwaq niki. Mawanan nike ngiring bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, ngiring juaq paos selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain samping ie langan tengiring, buktiang ngediq bahwe tiang sami niki tetu jari umat saq lobe siq tetunah kanan beliau. Ie langan tengiring buktiang ngediq bahwe tiang pelungguh sami niki adalah umat saq sanget cinta kasih tipaq beliau. Juaq ie langan berharap anteq insya Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin tekembeq kelebihan-kelebihan langan lain entan besaq girang genen pacu paos selawat. Salaq sekeq kelebihan dengan girang genen pacu paos selawat, dengan nike eraq leq jelo kiamat, lain waktu manusie tejeloq leq padang mahsyar, lain waktu ndeq naraq pembaoq sama sekali leq padang mahsyar, dengan nike yaq teicanin pembaoq Arsyur Rahman. Tapi manik Nabi leq dalem sekeq hadis saq tersebut leq dalem kitab Tanbihul Ghafilin, "Salasatun tahta zillir Rahmani azza wa jalla, yauma la zilla illa zilluh." Araq telu macem manusie saq yaq tepaicayan bebao leq bawaq Arsyur Rahman eraq leq jelo kiamat, saq leq waktu senoq basen Nabi, ndeq naraq sekeq pun pembaoq, ndeq naraq lolon kayuq taoq ndeq betilih, kecuali pembaoq Arsyur Rahman nike doang. Qila, "Man hum ya Rasulullah?" Kemudian para sahabat nunasan tipaq Nabi. Nunasan, "Ya Rasulullah, sai telu manusie atao umat pelungguh dakaini saq yaq pulih, saq yaq mauq pembaoq Arsyur Rahman nike?" Saq pertame basen Nabi, "Man farraja an makrubin min ummati." Dengan saq apabile seret kancen saq irup, nyengke laloq berdukacita, nyengke laloq berue sedih susah, mun hibur. Sangkaq insyaallah tiang pelungguh sami niki termasuk langan laeq panjak Allah Taala saq yaq pulih naungan Arasy nike, lantaran laeq kehadiran kerauhan temangkin niki juaq termasuk dalem rangke bertakziah atao yaq hibur kuliq langan laeq pekayunan keluarge besar almarhumah saq nike laloq berdukacita. Saq kedue basen Nabi, "Wa man ahya sunnati Dengan saq tetep perirup ajaran, saq istiqomah di dalem saq jalani ape entan saq suruq, ape entan saq perintah, ndeq loang abot, ndeq loang males. Tetep perjuangan ruan ajaran ke saq araq ke saq lain. Saq ketelu, ke saq lebih sesuai dengan pembahasan tiang pelungguh sami. Man aksara sholata alayya, dengan saq yaq mauq pembawa aras eraq leq jelo kiamat adalah dengan saq lueq, saq jenem girang bace sholawat ojok aku. Bawanan nike ngiring paos sholawat dengan ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Para jamaah senamian, nah, sebenarnya dateng saq canggung, ya, berpidato lain adepan pelungguh sami, lebih-lebih leq tonan ndaq niki. Tapi penyebab pertama, leq taoq niki sumber dengan alim, sumber ustaz. Bawanan nike tipaq pelungguh sami tiang ngelungsur, andeq tiang saq tetegur, andeq tiang saq tesisip, apabila leq dalem penyampaian tiang saq bareh araq taoq keliru, araq taoq salah. Saq kedue, lantaran menurut cerite saq sampun tiang dengah, lamun tengaji laeq podan ndaq isiq dah. Ampure, lamun ndeq sesuai kenyataan. Ndeq tebau ngoneq laloq base cerite niki. Ndeq lantaran lamun tuah ngoneq laloq doyan saq leq muri macem pantokan. Sekedar saq dait piring kemper, ie pukul saq pantok isiq. Ngelungsur nunas tipaq pelungguh sami sampunan saq maraq nike. Lantaran bareh tiang atur waktu. Ndeq leq ngoneq entan tiang matur. Pokok pesan ndeq sampe ya, tepantokan gente, tepantokan kemper. Para jamaah senamian, lamun tiang pelungguh sami saq pigung-pigung, lamun tiang pelungguh sami saq perhatian, akhir-akhir niki lueq langan laeq keluarge, sahabat kerabat saq teuji side-side Allah Taala. Siq berupe ujian sakit. Nulai tekadang araq keluargente sakit. Nulai araq masih keluargente sakit. Bahkan lamun tiaq tame setiap rumah sakit mangkin, ndeq naraq langan tiaq jauq pasien ataupun keluarge sakit saq lainan. Isiq lueq dengan sakit. Bahkan, ndeq kediq langan laeq keluarge sahabat kerabat tiang sami saq teuji isiq kemate. Sehingge kadang bilang jelon pirengan, pengumuman, permakluman, pemberitahuan keluarge saq sembilinan, keluarge saq ninggal dunie. Maraq sekali ente tadah keluarge tiang sami saq leq deriki, nyengke laloq tuli side-side Allah Taala isiq tebait salaq sekeq keluarge saq nentu lobe laloq siq entulah kangen, nentu sanget siq cinta kasih. Nah, laguq setiap ujian, baik nike berupe ujian sakit ataupun lebih-lebih malik kematian, selapuq nike merupakan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampunan tiang pelungguh sami saq yaq beranggapan pade bangkit tidak malakul maut sendiri. Berprinsip sekali-kali bemain, tapi saq jopok dadaq due telu becabut nyawe. Nenten malak nike. Setiap dengan saq tebait umur nike murni atas dasar kehendak Allah Ta'ala, izin dari Allah Ta'ala. Itu atas dasar pengakuan malakul maut sendiri tersebut di dalam kitab Tanwirul Qulub. Napi basen malakul maut, "Law aradtu qabda ruhin ba'udatin." Dimaq kiaq mele, dimaq kiaq mele cabut nyawen sekeq berangkaq. Sekeq berangkaq. Ma qadartu ala dzalika. Niscaya ndeq kedoang mampu yaq gawe, ndeq kedoang yaq mampu cabut nyawe berangkaq selo ento. Hatta yakunallah alladzi huwa ya'zilu biqabdiha. Sampin Allah Ta'ala saq perintah, sampin Allah Ta'ala saq izinan tiaq cabut nyawe. Bukan sekedar berangkaq. Wah, bentak lagi, yaq cabut nyawen tiang pelungguh sami selaku panjak Allah Ta'ala saq beleq berupa manusia. Dengan dasar nike, yakinlah bahwe setiap dengan saq tegadingan umur nike semata-mata atas dasar kehendak serta izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dalam setiap musibah, baik nike musibah kodeq atau musibah beleq, nike araq hikmah tipaq tiang pelungguh sami, saq terutama tipaq keluarga besar almarhumah. Napi hikmah musibah nike? Ie yaq jari penebus dose salaq. Napi dasar tiang matur maraq niki? Nabi bemanik leq dalem setiq hadis saq teriwayatang isiq Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Napi manik Nabi, "Ma yusibul mu'mina musibatun." Ndeq doang yaq teicanin musibah sekeq dengan saq beriman, baik nike dengan nine ataupun mame, kodeq ataupun beleq, bajang ataupun dengan toaq, hatta syaukatan, sekalipun musibah, ujian, cobaan saq berbentuk sebatas tetajoh ime, tetajoh nae, tetajoh gading cokor tiang pelungguh siq duit. Kadang saq ulan ampet, lalaq enten, lendep, kusut. Nike laloq saq pinaq lengker salaq enten leket iman tande sebab mati. Nike termasuk ujian musibah oleh Allah Ta'ala. Saq apabile ente teicanin tipaq tiang pelungguh sami niki musibah-musibah maraq pada saq baruq, illa hattallahu anhu biha khati'atan, kecuali manik Nabi, leq enten saq teicanin musibah seloqan, ie jari penebus dose, ie sebab yaq tehapus dose salaq tetulis siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi musibah kematian. Kematian nike merupakan musibah beleq. Nenten paling beleq. Lantaran araq basen ulama, musibah saq beleqan isiq. Innal mauta musibatul kabirah. Sejatin kematian senuqen adalah musibah saq beleq. Sangkaq sanget lueq dose salaq keluarge saq tebini ninggal terhapus. Lantaran kembeq? Lueq gediq dose saq terhapus tande sebab musibah nike, nike tergantung langan laiq lueq gediq musibah, beleq kodeq musibah. Kaq dengan saq sebates sakit gigi doang, laguq ndeq empinong panas, Ndeq batuk selemer, jadi andusan saq terhapus. Tebanding isiq dengan saq ndeqn sakit gigi, muterombok malik siq binong panas, malik kenendah batuk selemer. Kembeq lueqan, lantaran lueqan musibah, ujian saq mun tepaicayan isiq Allah Ta'ala. Petaq lagi ujian maraq tadah entan saq tegadingan umur langan leq keluarge tiang pelungguh sami. Base Nabi leq dalem satu hadis tersebut leq dalem kitab Riyadus Shalihin. Nabi basen, "A'zamul jaza ma'a a'zamil bala." Balesan nike tergantung laiq kebeleq langan laiq ujian, kebeleq langan laiq cobaan saq mun teterimaq. Kodeqan jaq ujian, kodeqan penghapus dose salaq. Lueqan jaq ujian, nentu lueqan langan laiq dose salaq desaq ie tehapus. Maraq sekali aku tiang saq baruq lebih-lebih ke itu adalah musibah beleq. Napi penyebab kematian nike tearanin musibah beleq siq ulama? Lantaran lamun araq sekeq keluarge tesembilinan, maraq sekali almarhum. Tiang pelungguh sami selaku keluarge berpisah. Sementare coba sampai sekian puluh tahun tebareng nike almarhumah mumakaq-makaq tepisah. Kafa bil mauti mufarriqan, basen Nabi. Cukup wah kematian seno sebagai pemisah. Sai yaq pisah isiq kematian nike, bainaz zauji waz zaujati. Yaq pisah antare semame bekeq senine, selaki bekeq sebini. Sai yaq pisah isiq kematian nike, bainal banati wal ummahat, yaq pisah antare anak bekeq inaq. Sai yaq pisah isiq kematian nike, bainal akhi wal akhawat, antare dengan semeton bekeq semeton. Sai yaq pisah isiq kematian nike, baina kulli habibi, yaq tepisah siq kematian nike, bekeq setiap sai saq mun petunah kangen, bekeq setiap ape saq mun petunah kangen. Perembe-rembe ente dia lele mahmat. Aku lamun wah dateng kematian nike, ya pasti terpisah. Apabila wah terpisah siq kematian, napi saq terjadi? Perbedaan antare tiang pelungguh sami saq masih irup, bekeq almarhumah saq sampun ninggal. Napi perbedaan? Pertame, taoq, beda. Almarhumah mangkin araq laiq alam barzakh. Nike laloq terimaq ruen nikmat amal ibadah saq sampun karyayan leq atas dunie. Sembahyang, pahalan puase, pahalan zakat, pahalan sedekah, jihad. Jari nike laloq nikmat, nikmati siq almarhumah. Ie jage almarhumah leq dalem alam barzakh. Idza wudi'al abdus shalih, apabila telepas sekeq panjak Allah Ta'ala saq patuh, saq taat, fil qabri, leq dalem kubur, telepas, jadi mesaq-mesaq side. Ihtusyat a'maluhus shalihah. Dengan saq mate nike, termasuk almarhumah nike. Nike laloq tejagaq isiq amal kesolahan, amal kebaikan selame irup di atas dunie niki. As-shalatu, pertame, pahalan sembahyang. Was-siyamu, kedue, pahalan puase. Waz-zakatu, ketelun, pahalan zakat. Was-sadaqatu, keempat, pahalan sadaqah. Wal jihadu, kelime, pahalan jihad. Enten saq biayaq dijajari siq almarhumah. pemimpin, jari dengan saq berpendidikan paham agama, nike termasuk jihad fisabilillah. Yang kembeq amal-amal saq baruq leq dalem alam barzakh niki almarhumah, ya jaga almarhumah. Sehingga apabila tame malaikat azab, napi basen amal-amal nike? Sembahyang, puase, zakat, sedekah, jihad. Selapuq menjawab, "La sabila lakum alaihi." Wahai malaikat azab, ndeq bilangan yaq ulahan panjak Allah Taala seniq jaq, ndeq araq doang jalan yaq ulahan. Aku yaq jangkaq unin sembahyang, aku yaq peliharaq unin puase. Sambil langan yaq teboyaq, tepelejuk, wah araq doang saq yaq lawanan kulit langan leq almarhumah. Saya suruq sangkaq agama sangat isiq suruq perintah yang pelungguh sami peluit bekal. Sendeqman desaq, yaq dait, yaq tempuh, maraq sekali entan penempuh, maraq sekali saq sampun dait isiq almarhum. Lantaran araq cerite dengan yaq ndeq ninggal dunie. Likulli zi ruhin maut. Setiap dengan saq benyawe, setiap panjak Allah Taala saq benyawe, yaq tedait isiq kematian base pulang. Tetep lagi ruan tiang pelungguh sami niki. Manusia saq lueq dose salaq. Hatta Nabi sendiri saq merupakan panjak Allah Taala saq maksum, saq merupakan panjak Allah Taala saq suci oleh salaq ataupun dose, tebait umur, tegandengan umur isiq Allah Taala. "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Sejatin kamu Muhammad, balik Allah Taala, yaq mate, "wa innahum mayyitun." Semenuan juaq panjak saq lainan saq benyawe pasti, ya. Mulan desaq telena isiq dunie mate. Iring pelueq amal ibadah, adeq saq araq kembeq yaq tejauq, wabilan uwah dateng wayang giliran yaq tegadingan umur isiq Allah Taala, maraq sekali almarhum. Lantaran sanget leq susah silaq. Lamun dengan tame kubur ndeq jauq bekal luar biase susah. Hingge bebase Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di dalam kitab Nasaihul Ibad. Napi basen, "Man dakhalal qabra bila zadin." Sai-sai tame kubur, laguq ndeq araq bekal, ndeq araq sangu saq mun jauq. Sembahyang ndeq cara, mbah kelai meguru mu tamat sembahyang silaq. Wah sembahyang side oleq-oleq, keseret side tueq pere. Ndeq duah bae araq ruan saq bisuq naik ke ape, ndeq naraq bae ruan side taek laiq sujadah. Ape jawaban? Oleq wah sembahyang. Lamun aku jauh lain makam, tebanding isiq kamu pade. Lamun kamu sembahyang masih lendongan, lamun sembahyang aku ie saq isi. Araq keras, ya. Sembahyang ada. Puase kadang ndeq leq bulan Ramadan. Tetep lagi saya bilang, berangkat tuntut ilmu, istilahnya lepek leq diri dengan ati. "Man dakhalal qabra bila zadin," basen Abu Bakar, sai-sai tame kubur, laguq ndeq araq bekal sama sekali dengan selo. "Faka'annama rakibal bahra bila safinah," ndeq bina dengan selo, maraq tadah dengan saq engke laloq leq tengaq segare, umbak beleq, perahu ndeq araq, kapal ndeq araq, muter ndeq taoq. Berembe kesusah. Berembe yaq kebingung. Pawanan nike lah agame maraq atur tiang saq baruq sanget isiq anjuran ngiring manfaatan umur saq araq. Ngiring kadu umur te saq araq. Ngiring isiq umur te saq araq, isiq hal-hal saq bermanfaat, hal-hal saq yaq bau menghasilkan pahala, sehingga araq kembeq saq yaq tejauq lemaq apabila sampun dateng giliran yaq tepanggil Gusti Allah Ta'ala. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh, basen Nabi. Sebaik-baik manusia adalah manusia saq teicanin umur belo, mun isiq umur nike isiq hal-hal saq solah. Kadimaq jaq umur te belo laguq lamun telengeq isiq jaq nike termasuk langan lain manusia saq paling jahat. Kadang-kadang Fir'aun silaq. Fir'aun nike hilap ulama umur. Araq ulama bebase 500 tahun. Araq ulama bebase 600 tahun. Nah, laguq sekediq-kediq pun ndeq araq saq berisi pegawean solah, saq yaq bernilai amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabi, kelanjutan basen Nabi, "Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh." Selengeq-lengeq manusia adalah manusia saq teicanin umur belo, laguq mung kadu laiq hal-hal saq ndeq teridai, mung kadu laiq hal-hal saq tebalaq kulit siq agama. Para jamaah senamian, basen Nabi leq dalem kitab Azkar Nawawi, "Udzkuru mahasina mautakum." Lamun tiang rauh matur hadis niki, tande yaq gawe berakhir. Bulan saq araq mantep-mantep, perahu yaq balik. "Udzkuru mahasina mautakum," basen Nabi. Pade iur, pade sebut, pade ceriteang pegawean solah langan leq keluarge saq ninggal dunie. Mawanan nike, tiang pribadi bagi entan bepinaq jari saksi bahwe almarhumah papuq tiang, keluarge tiang sami, Papuq Salbiah adalah dengan tegadingan umur dalam keadaan solah, dalam keadaan beriman, dalam keadaan husnul khotimah. Napi dasar tiang matur maraq nike? Ndeq entan aru bakti nike ngeraos lain gending almarhumah. Bener, nenten wau. Tiang matur maraq niki, araq bukti. Napi bukti? Saq pertame, tiap tiang saq liwat, lebih-lebih lamun tiang liwat kali-kali di taun. Pas araq waktu sempat. Tetep tandai almarhumah nike saq oko ruan telekung pesalatan saq eaq lumbar masjid kadu yayang sembahyang berjamaah. Terombok malik nang kelemaq selama masih sehat tidak perasa tidak kaya. Ndeq loang yaq mele kemurian hadir nyelepeq laiq julun dengan alim laiq majelis taklim. Setara anggilan kelemaq. Ndeq neman malik pengajian-pengajian saq kire-kire mampu neaq ulahan. Ndeq doang yaq absen, ndeq doang yaq kene. Sembahyang wajib. Kemudian puasa wajib. Patang mauq cerite almarhumah Mulan. Wajib puasa, baik puasa wajib ataupun sunat. Lebih puasa bulan haji. Taat ojok selakiq. Mugene cinta kasih malik timaq dijajari benar. Di dalam setiap hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermaksud, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha." Sekeq dengan nine apabila padu sembahyang saq lime waktu, araq sekali almarhumah. Oh, berjamaah manusia lain. Wa shamat syahraha, mubaca puasa leq bulan Ramadan, lebih-lebih saq romboq malik isiq pahala puasa sebulan, Senin Kemis. Wa hafizat farjaha, memelihara kemaluan. Wa ta'at zaujaha, mutaat malik ojok selaki. Bila kesuruq siq selaki, ndeq doang saya bebase kedaq. Tetep sami'na wa ata'na, bebasen Nabi, dengan saq pacu gawe hal-hal saq baruq enduq, tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah, dengan senun. Laeq jelo kiamat eraq, ean besuruq memilih isiq Allah Ta'ala lawang surga mbe langan saq mele. Bebas almarhum, insyaallah, ya Allah. Ike dasar saq pertame. Dasar saq kedue, almarhumah nike kan dengan nine panjang Allah Ta'ala saq normal. Normal makne dalem masalah haid. Oh, ndeq mulai akil baligh sampai tedait siq umur lupus atau umur istilah suku. Almarhumah nike tetep haid. Kak dengan nine nike saq normal dalem setaun 12 kali haid. Sekali dalem sebulan. Bahkan araq kali lebih. Tapi kaitan haid niki almarhumah, araq kaitan. Base Nabi di dalem sekian hadis, "Al-mar'atu idza hadat." Sekeq dengan nine apabila ma min imra'ati haidun, ndeq araq langan lain sekeq dengan nine saq haid, base Nabi. Illa kana haiduha kaffaratun, kecuali haid senoan yaq jari penebus, yaq jari penghapus, yaq jari penebur lima madha min dzunubiha, langan lain dose salaq dengan nine nike saq sampun liwat. Berarti tiang selalu 3 tahun almarhumah nike tetep haid. Berarti beliau nike tame liang lahat dalam keadaan bersih oleh dose salaq atas dasar haid doang, ndeq neman malik dasar istighfar ulih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi ni araq lawan dengan nine waktu haid, wah, baca doa. Araq kelanjutan hadis saq baruq. Wa in qalat fi awwalil yaumi, apabila sekeq dengan nine laeq awal jelo pertame saq haid membaca, "Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin." Tapi jari upaq dengan nike, kataballahu laha bara'atun minan nar. Yaq tetulis siq Allah Ta'ala jari kelompok panjak Allah Ta'ala saq bebas langan lain api nerake. Pawanan nike, tadi sekali ie dasar tiang saq matur bahwe almarhumah papuq tiang, keluarge tiang pelungguh sami, papuq Salbiah, adalah dengan saq mati dalam keadaan husnul khotimah, ninggal dunie dalam keadaan bela banten iman. Dan sangkaq termasuklah beliau nike panjak Allah Ta'ala saq sampun terimaq nikmat paling, paling sebanding siq nikmat-nikmat saq lain. Napi nikmat saq paling beleq? Apabila sekeq dengan tegadingan umur siq Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Maraq sekali basen Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu di dalam kitab Sulamut Taufik, napi basen, Tamamun ni'mati al-mautu 'alal Islam. Nikmat saq paling beleq mun terimaq siq sekeq panjak Allah Ta'ala adalah apabila dengan nike tegadingan umur dalam keadaan Islam, dalam keadaan bela banten iman. Para jamaah senamian, para atur tiang sabar, tiang atur waktu sekadar kurang sejam lagi. Mudah-mudahan napi saq bau tiang atur dalam kesempatan niki bermanfaat tipaq tiang pelungguh sami, mampu tamalai dalam kehidupan saq bilang jelo bilang malem. Serta mudah-mudahan almarhumah papuq tiang, keluarga tiang pelungguh sami, Papuq Salbiah nike, jarian alam barzakh jari raudhatun min riyadhil jannah. Tepeluas sejauh mata memandang maraq sekali sesebutan. Ampun dosa salah, insyaallah, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. أقول قولي هذا فاستغفروه. السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته.